bigaten Diyos ko, tiyag may sa kan kanayon laeng at sariling sikap lang pangaasi mapu di nagkadbaybayan di mo kadi palubos sa diyak makaraman maasi ka apo ket ipangagna barbareng nuwadan tumet laing mangayat init bulan jay nga to isuti sagot ko amin aramide ka pangalilaw ko na minsan nga aldaw ana iride pa nagparanga dagos chiksa kurso nadak denggem ka di o Diyos ko dahito'y kararag ko di nagkadi baybay ana masiro kenayan maasi ka apo ket ipangagna barbareng nuwadan tumet laing mangayat init bulan jay nga to isuti sagot ko amin aramide ka pangalilaw ko na minsan nga aldaw ana iride pa nagparanga dagos chiksa kurso nadak denggem ka di o Diyos ko dahito'y kararag ko di nakadi baybay ana masiro kenayan